Balegi ti Free Basketball Clinic nga isang Tiwi del Norte, kindi samang basketball ng Pilipinas, uno SBP dito ay Siyudad Dilawag. Upat na pulukit pito, dahil nakipartisipar ng bubing, agtawan sa mga pulukit duwa ag pababa. Idin ito nga 8 pulukit siyam, dahil agtawan sa mga pulukit talo ag pangato, dahil nakipartisipar tinasang aktibidad iti Ilocos Norte, Centennial Arena. Sigon kini Mr. Jomel Reyes, manipod iti Tiwi del Norte, at adupay iti agtutubo, dahil muna nakipaset ti libre nga basketball clinic. Namo nakadagupan dahil iti agtutubo, ket babae dahil iti nakipartisipar. Mangnamnamad iti tulong ni Vice Governor Macho Marcos Monotok, nga agda mga Provincial Director ti SBP, nga agtultuloy datoy nga tignay. Kadua dahil ti SBP coaches, ti duwang coaches, manipod ti Maharlika Philippine Basketball League, tinangsayangkat ti Free Basketball Clinic. Idol Den Salipio, Tatak IFM.